tere! Täna on reede, 23. august 2024. Me oleme taas kord Raassillal, seekord Renault Kötsiga. Ja teeme väikse trennipäeva. Mõlemad 2x4 ringi, proovin autot. Ja homme on jälle super kõss. Renault sõidab ühistarti, krossi. Ja siis lihtsalt niisama hea südamest pakkus välja, et kuule, aga tule ka. Tule sõida sprinti siis vahepeal. Ja siis mõtlesin, et ma tulen. Okei, tõi, teeme ära. Sest Janar ja Jarmo on Paide ralli praegu. Janar sõidab oma uue Typeriga. Ja Jarmo viskab näppu seal. Et siis saab võistlust pildi proovida. Ühe tiiru tegin ära. Hästi keeruline on kõik see traksidega sõitmine ja asend. Ma lihtsalt ei liiguta mitte midagi, ma sõitsin Renault asendiga. Ja see traksidega ja siis see lärm ja kõik see raske rool ja pedaalid ja kõik asjad on nagu imelik keeruline. Et sellega oleks vähe lihtsam. Aga ei, põnev on. Palju keerulisem kui ütleme selle festaga. Et siin peab ikkagi tegemist olema, et alguses ei saagi nagu midagi aru, et mingit joone võtmist või mingit pidurdusmaid asju nagu väga ei jõua mõelda, et nii kõik nii palju asju käib ringi, kõik müra ja kõik see asi, aga äge on, see on äge. Ja transponderid olid külles, praegu ma olin 0,03, oli mul parim ring aeglasem, me tegime malevadus mingi 4 ringi äkki. Et mis on üllatavalt nagu lähestikun aeg. Lähme veel, me jõuame Paidesse veel teisele linna katsele, Paide ralli käib praegu, siis lähme minu juurde. Ja siis hommikul tuleme Paides siia jälle ja vaatame, kuidas homne läheb. Eks siis ole näha. Nii, Renault proovis starti. Renault vaatab ka, et kõik on timmis. Jaa, tuleb maha. Vist ei ole timmis. Short shift. Vist ei sõida teist otsa, hakkame parandama hoopis. Tšau! Täna on siis laupäeva hommik, 24. august. Minu isa sünnipäev, nii et palju õnne. Sõidan praegu Abiast Raassilla poole. Ja shout out to Runner, et lasi meil seal ööbida. Sai isegi sauna ja natuke pikale venis küll sõhtu, aga sai sauna ja natuke magada ka, nii et eile siis jooksis käigukast kukkus maha, tuli välja, et ta lõi sealt, ütleme, käigukasti nurgas siis mingi kinnituse tõmbas pooleks, kui Renault üritas launchida ja tugevalt starti teha. Seal oli kaks kinnitus, kaks polti pidi olema, üks oli ainult kinni, siis teisel tuli välja, kui me pärast proovisime, oli keere maha keeratud, seda ei saanud kasutada. Ja siis teise me tõmbasime puruks. Siin ka olga shoutoutu härra Tiri, kes võttis meid enda garaaži vastu ja tõstis autot õstuki peale. Vaatas üle täpselt, kuidas saab. Vaatasime, et oligi teine keere äli maas. Tõmbas lihtsalt teise keerme keeras sisse. Lükkasime suurema poldi sisse. Samal ajal, kui me juba seal all olime, siis lükkas täpiga lüks kevitusega paar mutrit kinni veel, mis enne lahti olid, et oleks nüüd lihtsam neid asju toimetada. Auto on korras, nii et sõidame uuesti võistlusele. Formaat on sama, eesmärk on täiesti erinev. Kui eelmine kordel eesmärk oli automaanikul ära teha ja muud mitte mingi toodust ei olnud, siis siin on täpselt vastupidi, et automaanikule mul ei ole võtteski ära teha ja siin lähedale saada. Või ta on nagu nii, ta ei sõida sprintiga, ta Renault sõidab supercrossi ennast. Nüüd võiks ikkagi otsa nagu poodiumi mõtetega peale minna. Tegelikult auto peaks olema kiire. Eile saime teha, mõlevad 4 ringi. Täna saab õnneski enne 3 ringi teha, enne kui vaja sõiduks läheb, nii et vastõppime selgeks. Nüüd see kord me ei ole simu peal, ma ei proovinud ka seda rada tead selles mõttes, mis ikka teed vaatele. Küll jõuab kähku õppimõõdus, et siis vaatame edasi, mis saab.
järgmine update pärast prooviringe, ma oletan, kui mitte varem. Proviringidele minnes, pill käis koha peal, ajasime keema ära. Käeku uus kaitse sisse ja vedelikult peale. Viimane sprint. Viimane sprinti see prooviring. Ei, miks ei saa viimased on peal alles? Aga sa oled üksinda siit, siis juba tuleb cross peale. No lihtsalt numbrid ei klapina. Raske on. Viimane ringi või juba jaam vähem. Aga viimasesse minnes on tunda, et parem esimene ikkagi sulab ära. Selle aeglas ümber pöörde keerusin pekki aega. Muu oli okei. Kõige kiire aeg siis ei ole. Kolleks aeg sõleks aeg. Ühe ringi aega? Jah. Esimene ring oli, tagareff oli nii külm, mis kus kohe pilli risti. Paar kurvi oli, lasin külge eesne. See ära võtma, ma sõna praegu. Muidugi. Reff istub nii palju paremini maasvõrlis festage. Aga samamoodi oli viimane ring oli tunda, et see parem esimene ikkagi vajub läbi. Ma mõtlesin sama, jah. Nii, tulin tuulevarju rääkima inimestele, inimestega. Esimene sprindiround on tehtud, kvaliringid on tehtud. Renault pani enda kvali pikalt kinni ja me veel kutsusime enne lõpuda maha, et refi ei ole mõtet lõhkuda. Ta oli Riholoidust oli 07 vist ees. Kutsusime maha. Mina olin enda sprindi selles prooviringides, siis ma vaatasime üldaega või vaadanud. No mis tuli üldaega oli ka parim, ma arvan. Aga ringi aeg oli mul parim. Riholoidu ees ja Tauri Demant on ka meie autoga, üks Renault sõber. Ta oli klassis siis kolmas. Ühesõnaga auto on väga kiire. Praegu on lihtsalt puhtad poodiumi poisid kõik vahet jälle, kes roolis on. Nüüd läheb just sprinti esimene ring läheb peale. Tauri läheb, teeb selle esimese raundi ära, siis läheb mina järgi. Ja siis ootame Renault esimest starti. Siis tuleb juba ühistardid, siis läheb esipõnevaks. Lootsin teiste järgi minna, aga levitati juba ette poole mind. Ref on kuum veel, Tauri käis just peal. Eriti jama oleks see, kui esiotsa on kuum ja tagaotsin ikka libe esimesed kurvid. Paparazzi! Paparazzi! Vales autos! Meid kardan esimest kurvi, et äkki tagaotsin nii libe, et ta autot ära lõhkuda. Sõit kellal. 180. Ei, libe oli palju libedam kui enne. Viimane ring oli täiesti võimatune.
vaimsedest välja. Proovid hoida ka, et annad vähem rooli, aga ei amusta, see amustamiskoht kaab ära nagu. Ma arvan, et see round oli jama, siin võib riho ära teha. 86. Aeg paranes. Sama, mis Renault. Ei, ta võist paranes nelja peale ennast. 38.7 viimane. Viimane ring absoluutselt teise otsi pidama. Ma lasin veel laiaks kuskil. Järgmine ring tuleb treenist ümber pidata. Võib küll olla mõte, jah. Koer. Esimene kord tehtud. Tauri läks enne mind peale. Klassi kolmas aeg. Riho Loit keeras midagi pekki, niimoodi, et ma praegu juhin esimest raundi 3,5 sekundiga kolme ringi peale siis. Ja nüüd läheb... on ühis tärt, on ju? Ühis tärt, jah. Jaa, Reno valis ikka sisemise rajaks. Ja esimesena valida, läheb seest. Tauri näed. Teeb drooni videos, jah. Kööd saab ilma probleemi. Ai, kus suitsetab vettki. Oi! Ei saanud, mis nüüd juhtus ja jäigi teiega. Ürita siin. Noh, täpselt nii kauaks seda üritust oligi. Sai ühe raundi ära teha. Reno läks oma esimesse sinna starti. Ja viimasele ringile minnes. Maha pidurdades viskas. Kuskile klapi kinni ja kõik mootor kinni. Vaatasime, pole midagi teha ja nii ta jäi. Paksime asjad kokku ja tulime ära. Nüüd juba peal äkki Paide rallid mingit katselt vaadata. Ja... no, kahju jah, Reno juhtis mugavalt, noh, nagu nii kõige kiirem. Ja mul oli ka see nagu suht, tundus, et on nagu suht taskus. Ja Tauri samamoodi oli ilusti poodiumi tempos mõlemad sõidud, nii et kahju. Aga autosport. Siis vaatame järgmine kord paremini. Ikkagi suured tänud Renole, et ise veel tuli ja pakkus lihtsalt heast südamest oma autot. Ja homme 25. on F4 Eestikat esimene etapp, sim racing. Trenni pole väga teinud. No, Reno peaks suht tempos olema, kuskil seal top 3, top 5 midagi sükkast. Ma vaatan, ma proovin kuidagi top 10 murda, siis ma olen juba rahul. Vaatab, äkki peakski täna, ma arvan, et ei viitsi, täna on see ralli üritus, et homme äkki teeb veel mõned ringid alla ja siis vaatame, mis see tempo meil teeb. Nii et tšau!